Ningkha tamba laibak ama oinaba honaba matamda British ki mayokta lal hauduna lanthengnakiba Thawaina pontha pikhraba athoubashinggi numit palan thauram Manipur Governor Anusuya Uike amadi Manipur ki Chief Minister N Biren yauna Khongjom War Memorial dangase pangthokli Manipur laibak asibu ningkha tamba laibak ama oinaba honaba matamda ingsok lising amaga chanipan marifutara mathoida British ki mayokta soknakiba lanfamda Thawaina pontha pikhraba athoubashinggi numit ningsingduna April 18 chahi khudingi Khongjom de haina palan tawduna lakli numit asina lakpada Manipur ki Governor Anusuya Uike amadi Manipur ki Chief Minister N Biren ningshingduna Thoubal District ki manung chana leiba khebachingda leiriba Khongjom War Memorial da chamaga kunthani thoirak suba Khongjom de numit palan thauram pangthokre thauram aduda Rajya Sabha ki MP Sana Jawba leisemba yauna lamdam asigi minister kaya MLA kaya police officer kaya amadi tongan balaibak asigi makok thongba kaya saruk yakhi Khongjom ki khebachingda leiba athoubashinggi khubamda hailei katuna ikai khumnaba utlaba matung salute tawkhi loinana minute ani tuminna leiduna ikai khumnakhi makha tana pauna brajabasi mitamda leisu katkhi thoram makha chathaba oina Khongjom river da tarpan katkhi athoubashinggi ningsing numit ka mari leinana pangthokhiba thoram aduda Chief Minister N Biren hai haukiba chai chamaga kuntragani thoiki mamangdagi leibak asigi ningkha tamba mangkhraba matung matamduda leiramba ipa ipu singna leibak asig kandaba yade haibegi wakhalonda lanjang kaya changsingkhi matamduda khutsu khulai leitaba amadi sem saba haitabaduna lanthengnaba matamda awaba kaya ama leirami adumakpu matamdugi thauna faraba ipa ipu sing aduna hanba leitana thauna ka loinana lanthengnaki adugumba thauna faraba athoubashing aduna tungi mirolgi damak mathai fauba pamuba leitana leibak asibu ningkha tamhanbiramle masi haujik leiriba mirol asina aikhoi asi ningkha tamna leiribra haibasi khanba matam oire ipa ipu sing aduna toramba kaya adu haujikti chaukhatle hairiba mirol asina matau tamba ngamde haikhi loinena matamduda soknakiba lansingi matangda wafam kaya ama phongdokhi Hey, Scott! Fire! Hey, what?